Okay, go. Longc hnyouv camv oc. Ndau wuov domh miangh oc, domh nauz Dangc Yauh Liz yiem naaiv อำเภอปัว จังหวัดน่าน oc. Yie se gorngv wuov zoux yietc dauh mbuo njiec oc, mv baac ih norm hnoi taux meih nyei longc hnyouv cuotv seix hnoi oc, yaac daaih mv haih gorngv nyungc liuz yie tov buang joux waac bun taux domh nauz meih. Yiem ih hnoi mingh gorngv wuov bun meih gorngv wuov kuh yiem kuh nyanc oc, bun ninh mv maaih zoi mv maaih naanc. Gorngv wuov meih mingh taux haaix saeng-eix nyei jauv, mingh taux haaix ndau oc, hnangv mienh gorngv lungh hnoi mingh lungh muonz mingh se daaih zuqc maaih fing maaih soqv oc, ziux jienv bun meih gorngv wuov mingh taux dorngx nzuonx taux biauv. Liuz mbuo yaac gorngv wuov zoux yietc dauh meih njiec mv baac gorngv wuov benx zuqc nduov wuov njiec hngongx oc, mv haih gorngv, gorngv dien hnangv naaiv liuz se diuc diuc bun ninh longx. Liuz jiex daaih ih norm hnoi yie gorqv gorngv wuov maaih naaiv buo dauh kuv kaeqv, ninh mbuo gengh yiem go hec daaih oc, ninh mbuo yiem ninh mbuo laangz daaih taux nyei dorngx naaiv niuv cie daaih oc, maaih naaiv i norm ziangh hoc. Liuz hitv dorn dangh yie mangc gaax ndau wuov ninh mbuo haaix dauh haih gorngv joux baav waac daaih bun domh nauz meih oc, gorngv wuov bun meih nyei longc hnyouv cuotv seix hnoi oc. Liuz jiex daaih yie gorngv dien gorngv wuov mv gorngv naaiv nzunc baav domh nauz domh miangh mbuo yaac mv hiuv. Ndau wuov hnangv mienh gorngv wuov oc, ndau wuov maaih deix mbuo buatc hnangv, buatc ninh nyei mbuox, mbuo se mv hiuv oc, nzunc baav mbuo hiuv duqv ninh mbuox, mbuo se mv hiuv duqv dongh mienh haaix dauh oc. Liuz ih zanc yiem nyei mbiaauc bung buoz naaiv, mv dauh domh gorx leiz I Yongh. Naaiv nqoi haav nqaang maengx naaiv se zeiz zuqc naaiv I Yongh Nyaam. Liuz yiem nyei zaaix bung buoz naaiv se naaiv wuov leiz I Yunh. Liuz nqoi haav naaiv se I Yunh Nyaam. Jiex mingh wuov maengx wuov se zuqc naaiv Dangc Fuqv Zanx ninh mbuo i hmuangv. Liuz jiex daaih yie se daaih aengx gorngv dien gorngv wuov yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, hnangv mbuo gox deix mv baan mbuo se hiuv mbuo mienh waac oc. Liuz ninh mbuo lunx deix mv baan mienh waac ninh mbuo yaac mv hiuv oc. Se daaih gorngv wuov mbuo longc hnyouv cuotv seix hnoi naaic ninh mbuo se daaih gorngv janx Aa^me^li^gaa nyei waac se gorngv wuov happy birthday oc. Liuz yie heuc nyei sieqv hlo gorngv wuov gorngv i joux waac, gorngv wuov happy birthday naaic se janx Aa^me^li^gaa nyei waac oc, mbuo mienh waac se gorngv wuov longc hnyouv meih cuotv seix hnoi oc. Liuz sieqv laai meih take over. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, baengh orn 新年 oc. Liuz jiex daaih gorngv wuov yie oix tov ndau wuov dauh domh gorx I Yongh oc, gorngv i joux waac bun taux domh nauz meih ndau wuov longc hnyouv cuotv seix hnoi oc. Laengz zingh camv oc. Naaiv ih hnoi deix nyei dauh youz, ninh bangc naaiv ih hnoi heuc mbuo daaih buangh ninh zoux norm leih go lorqc, nqaeqv daaih nqaeqv koiv mv baac mbuo live show daaih cuotv Facebook daaih bun taux domh nauz mbuo yiem naaiv จังหวัดน่าน Taiv-Guoqv deic-bung oc. Gorngv meih cuotv seix hnoi yie mbuo se gapv jienv mv haih dorh hmien dorh mienh buangh se daaih leih go mv baac bangc taux deix nyei gorngv-taaix oc, tengx mbuo fungx deix nyei waac daaih bun taux meih oc. Aeqv, naaiv ninh heuc gorngv waac nor, waac yaac mv haih gorngv nor, yie fiev daaih gorngv dien waac hietv jienv naaiv bun meih oc. Waac naaiv gorngv daaih zorz zuqc kuh muangx nyei wuov deix nor se mbuo dorh mingh tengx jienv zunh, tengx jienv ceng. Hnangv gorngv daaih mv benx wuov deix nor, mv horpc nor se tov zuiz guangc nqoi oc. Aeqv, naaiv yaac jangx mv duqv nor, zuqc doqc hnangv oc. Ih hnoi yietc norm gengh kuv nyetv, live show daaih buangh domh miangh domh nauz mbuo. Bangc kaux janx guai mienh duqv mbienc, zeix cuotv Face daaih gorngv waac buangh. Nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv dorngx juangc biauv, live show doix hmien doix minc buangh. Ih hnoi Somcai cuotv seix nyetv, mienh camv gapv nzoih daaih houc meih. Buang gitv bun meih zoix haengh wangc, ih hnoi-hnoi muonz-muonz kuv njien-youh. Tov mbuox jiu-baang mienh muoz tengx daux gaux, zaangc mienv zuangx cien tengx nimc ging. Daux gaux nimc ging daaih tengx domh nauz ndaam zeqc naanc, ih hnoi jiex liuz duqv baengh orn. Jiex daaih tim deix zoux Ziouv waac, bun taux Somx Cai dangc Yauz Liz. Loz-hnoi mienh gorngv, kuv mienh naanh duqv zoux, siev jeiv nyei mienh naanh duqv maaih. Ih zanc Somx Cai, kuv mienh meih zoux duqv, siev jeiv tengx mienh meih yaac maaih. Maaih maengc zuangx mienh orn meih tengx zoux Ziouv, zoux Ziouv maengc ziu mienh cingx orn. Buang gitv domh nauz maaih hatc maaz, waac-jaax cuotv nzuih mienh muangx meih. Njaaux mienh yaac ei, janx yaac mbuoqc, hatc maaz meih maaih hatc zuangx mienh. Loz-hnoi jiex, ih hnoi jiex liuz, hniev nyei ga'naaiv guix, domh nauz meih ganh zuqc tengx ndaam. Iu-Mienh zaux-mbiec cau duqv nangv, domh nauz zaux-mbiec cau duqv go. Domh nauz zaux-mbiec cau duqv ndaauv, meih zuqc tengx mienh yangh taux dorng. Baeqc fingx maaih waac gorngv maiv cuotv, nqoi kouv waac ninh nqaengx jienv jaang. Bangc kaux domh nauz zuqc tengx gorngv, douc waac domh nauz dongc duqv mengh. Liangx-ndeic ndau jangv siou duqv mbiauh hmeiv camv, domh nauz hnyouv baengh zorngc duqv mienh. Maanc leiz hatc mienh naanh maiv njiec, cong-mengh wuonh uv hatc ziouh dingh. Bangc kaux domh nauz yietc dauh ziouv, cing hnyouv goux zuangx Taiv-Guoqv mienh oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh camv aqv. Liuz, laengz zingh oc. Naaiv gorngv daaih se mv benx oc, se mbuo muangx liuz, se daaih hnangv yie gorngv nor, mbuo kuh muangx nyei nor, se daaih mbuo tengx jienv douc, mv benx muangx nor se mbuo mv duqv, domh nauz meih mv duqv dangx hnyouv oc. Laengz zingh camv ndau wuov, yie yongc gorx meih oc, ndau wuov meih gengh gorngv duqv kuh muangx haic liuz, se mangc gaax mbuo muoz-doic gorx-youz cien-ceqv oc, gorngv mienh gorngv wuov yiem go yiem fatv oc, gorngv mbuo daaih muangx gorngv wuov ninh gorngv duqv kuh muangx oc, mbuo yaac mv benx nyungc mbuo share yietc daaih duqv nyei, mbuo oix dapv bieqc YouTube oc, bun muoz-doic muangx yietc daaih duqv nyei, mv benx haaix nyungc oc. Liuz jiex daaih yie aengx gorngv wuov daaih luic taux ndau wuov Yunh Gorx oc, benx zuqc nyei sdiex ih zanc naaiv. Yie heuc sdiex gorngv i joux waac daaih bun taux ndau wuov domh nauz meih ndau wuov longc hnyouv cuotv seix hnoi oc. Dangc Yauh Liz aac, naaiv yie zungv caux meih gorngv joux waac nyei. Yie gorngv heuc meih zeix yie, yie zoux zuqc youz. Yie hiuv duqv meih nyei die caux yie mbuo zinh ndaangc zoux baeng yiem Laauh Guoqv deic-bung hiuv duqv longx. Meih dorng jaa yie yaac duqv mingh houc meih yiem naaic ba'gaax laangc hnamv daaih meih corc jangx duqv youz nyei. Ih hnoi gapv zunv yiem naaiv i fongc nyei se-gorx biauv. Ninh gorngv heuc yie tengx fiqv ziex diuh nzung doqc bun mbuo gorx-youz yietc zungv tengx zipv muangx. Nzung fiev duqv deix mv baac qiex naaiv gox daaih mv hnangv loz wuov. Yie doqc mv dien nzung naaiv oc bun wuov Yauh Leiz meih duqv muangx. Yauh Leiz oc. Zoux jouh wei nyinh wuonh fongc nzuonx nyei taiv oc. Mongc taux mungh naanc ba'gangv oc, hiaangx oc. Somx maah qai wei domh nauz dangx yauh nyaam liuz oc. Goiv gueix zeiz douh maah miangc nzoih tengx oc, zaangc oc. Zeiz meih wei jiem nyinh buangh jitv oc, meih mbuo mauv sov seng cuotv seix nyei nyatv oc. Kuv naaiv hnoi kuv zeiz torqv lorz oc, yangh faam wuonh wei cietv mbaeqc nzuonx sin nyei zaangc oc. Nyatv leiz nzueic naaiv sin yie juangc oc, zorngh muangx fing mbei tuix njiec naaiv njang-fing nyei ziux oc. Ziux maengc dangh saeng fuqv buonc loz nzoih. Ziux cai ziux zinh ziux naamh nyouz oc. Hauh naaiv buangh fingx-sokv oc, laangz yangh oc, yangh oc. Nyaanh zinh wei zornc duqv naaiv baeqv laanh nyei bieqc oc. Fun-faqv oc, doqc naaiv sou nzipc zouv oc, douc zeiv fun mbei hoc doic naaiv cuotv jienv zeiv oc. Nyienx naaiv dingc mienv oc, cuotv congx oc, mengh nyei daaih mbei mbuox taux domh nauv nyei hiuv oc. Zeiz nyei fouv naaiv cai maaih ei oc, bun oc. Miuc-zeiv wei ciev mengh leiz fongc oc. Cai nyauv ciqv loz mengh dangx faam oc, waac nyei liangx mbei fouv cai naaiv nzoih maaih ei oc. Bun daaih yietc cin maiv guoqv zingh. Meih zeiv wei yietv maengc jien mengh hoc, weic zoux zuangx loz nyiemc มูลนิธิ oc, gong weic zoux weic yietc dauh naaiv Iu-Mienh nyei Ziouv oc, youh tengx horc lungh dorngx zuangx horc loz saeng fai fiu weic nyaanh zinh bun daaih tengx oc, maaih batv zeiz maaih sou bun horc saeng. Oix tengx mbuo horc saeng doqc sou nyei longx oc. Oix bun diuh loz-nyienx gorx-gorx cuotv congx lauh mingh. Horc saeng mbuo doqc sou naaiv maaih orn nyei lorz, gorx-gorx dingc oc fiem kaux nzaangc oc loz-douh. Nyanc mbuo zinh cor naaiv zoih sin nyei zaangc oc, yaac oix doqc naaiv sou mouz horc oc loz-win oc. Jiem se jienh jaa naaiv koiv liepc nyei horc oc. Naaiv nyouv zeiz lauh naaiv fiem kaux wuonv oc sou. Ziex guoqv mbuo yaac maaih naaiv Iu-Mienh nyei zuangx oc. Nzoih loz-daaih taaih jin oc, zeiz Iu oc loz-nyienx oc. Maaih zinh mbuo i tengx zorngc nyienx nyei seix oc, daaih tengx zeiz loz Iu korv zeiz oc zien oc. Faam dauh mbuo liangx jouh juiv daaih waac oc, domh nauz domh miangh nzoih noic oc corng oc. Zoqc ei mbuo zeiz nyienx naaiv mouz wuonh oc, loz liuz mouz loz-wuonh naanh suqv oc nzoih oc. Mienh gox mienh qiex, mbuo tov zuiz mienh muoz-doic mbuo muangx liuz duqv jatv oc. Laengz zingh. Laengz zingh camv oc. Ndau wuov mbuo muoz-doic gorx-youz cien-ceqv oc, yiem go yiem fatv oc. Ndau wuov yietc daaih mv haih gorngv nyungc oc, wuov longx hnyouv camv. Liuz mbuo naaiv se daaih yietc zungv naaiv yiem wuov maengx Meiv Guoqv deic-bung oc, yiem naaiv สหรัฐอเมริกา oc, deix nyei mbuox heuc naaiv Leiz Ih Fongc oc, domh nzoih yiem longx baengh orn.